Meghalaya comang atum thorpak pen mukro forest camp along kachasong dam. Meghalaya comang atum rong isi pak si pini keruni southern range keparlo mukro arong along forest camp along irset prung set pen chesong dam api ihum ml saktiman agari thengpi karthang tang ta towar along kedo ajoyne jokong horang kachesong pen labangso athengpi karthang tang Chiponvek jipu ajok raikom saiki atum pen un an chitur ko asai dengpon labangso chesong bomahut comang atum bangingi raikom asaiki bidasing lekte aphan lupak pen apran armudet atheke kedam tang arnita mukro along kedo achomang atum pen ingnam raikom asaiki atum abatai batai ta lapuson thengpi kanghu agari nepdun pen chengchok chitheng asai dupiklo lapen abatay-batay ta dakpen siterek nang pupu alam dupik lapen birta kelong dun atengki aprang penta mukro along kedo ingnam raikom asaiki atum aphan comang atum arlopen kechengkrin kacheng chapdo pusi birta long dun lasinon amat labangso suluk sodak akam along tim karbyang long atum kilang kacharipon ke nangsot jongsi langpon pami me puti Mukuilum akar bi atungke cumang aking rikedo nang ji anta non apor nang litanglo. Phuluni pen arun ingti kathar. News Desk News 24/7. Saya pistol kau tele.